Está lloviendo otra vez, por favor, de verdad, ¿esto qué es? O sea, llueve lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, enero, febrero, marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, noviembre, diciembre. Y vida mía, o sea, para ir a trabajar en vez de coger el metro voy a tener que alquilar una piragua. No me he dado cuenta, hija, que el tiempo nos engaña. O sea, una semana parece que estás viviendo en el Congo y a la otra, vida mía, hay menos luz que un bus y luz sin pilas. Y la gente está que le gusta este tiempo, que te dice, ay, a mí me encanta porque estás en tu casa tranquilito, leyendo, corazón. No te preocupes, que con la que va a caer, vida mía, o sea, vas a tener más tiempo que un socorrista en invierno.